Видза оланныд. Эфирын «Босьтчакӧд уджтас». Миян, кыдз шуасны, бӧръя вежон заводитіс Ыджыд видзлӧн, и такӧд йитӧдын ми бара на бергӧдчылам православнӧй тема дорӧ. И талун миян студияын гӧсть Елена Егоровна Шомысова. Позьӧ шуны, мый Елена Егоровна миян Коми муын православие туялысь. Сідз? Сідз. Да. Видза оланныд. Да, видза олан, бур лун. Вот буретш неважӧн петіс книга, весиг тайӧ «Православная Верхняя Вычегда». Буретш православие йылысь, сійӧ места йылысь, кӧні тэ чужлін, да, тэ помӧсдінса? Да. Да, и вот сэтчӧс местаяс йылысь тэнад книга. Но и дерт, сэтчӧс местаясын жӧ Ульяна монастыр, и то точно календарь вӧчӧма. Ме эг тӧдлы, мый миян календарь татшӧм эм, талун тока аддзи тэнад вайӧм бӧрын. Но вот видзӧдлы. Мый ме кӧсъя шуны, тэ унатор олӧмад вӧчин эськӧ, унатор. Ми тэнӧ тӧдлім, кыдзи шуам, и спортивнӧй факультет тані котыртысьӧс Сыктывкарса университетын, Ухтаын тэ мыйкӧ водзмӧстчин. И вот бӧръя воясас ёнджыкасӧ пырӧдчин, пырӧдчин православие. Тайӧ, наверно, нормальнӧй мортыслӧн процесс, мортыс мый воӧ православие. Дерт, коркӧ олӧмас заводитчӧ сэтшӧм момент, мый мортыс заводитӧ думайтны, мӧвпавны, мыйла чужис, мыйла олӧ татӧні му вылас. И вот менам, наверно, сэтшӧм жӧ вӧлі локтіс кад, кор ме, наверно, заводиті мӧвпавны. А мый ради, да? А мый ради, мый ради ме му вылас чужи, мыйла ола. Вот. Мый сійӧ Енмыс. Вот. И вот Енмыс менӧ и вайӧдіс. Вайӧдіс сідзи, мый ӧні ме занимайтча и паломничествоӧн, и туяла православие историясӧ, важся олӧмсӧ, кыдзи вичкояс чужлісны, кыптывлісны, кыдзи йӧзыс юрбитлісны, Ен дорас матыстчылісны. Зэв уна архивысь аддзала сэтшӧм моментъяс, мый водзын зэв 100 во сайын ёна. Елена Егоровна, вот меным век мыйлакӧ татшӧм мӧвп локтӧ, кор ме аддзыла сиктъясын важся вичкояс. А ӧні аддза, мый, но, ёнасӧ оз строитӧны, но этша кодь, да. И век татшӧм юр. Сійӧ кадӧ та ыжда изйысь вӧчӧм керка, ой, вичкояс вӧчлісны, да. Кӧдрис весиг тайӧ кык судта сійӧ, вот, усть-Куломъясад, деревеннаясад да мый да. А ӧні весиг тайӧ пу вичко вӧчнысӧ оз вермыны йӧзыс. А кыдз нӧ сэки ведь вермылісны та ыжда вичкосӧ вӧчны, а ӧнісӧ дзоляник вичко вӧчны оз вермыны? Вот ме мыйта ёна тӧдмала, сымын ёна удивляйтча. Шемӧсмӧдӧ менӧ сійӧ, мый действительно эм деньга, эм транспорт, эм йӧз. И только кыпалӧны дзоляник, техника эм, техника, ставыс эм. Только кыпалӧны дзоляник пу вичкояс. И то сійӧ зэв сьӧкыда лэптыны, шуам сідз. А водзын вӧлі 150 во сайын, то Ульяновский монастырь локтісны нёль монах и татшӧм жӧ строительство вӧчисны. Вот. И ме сравнивайта, думайта, и воӧ татшӧм меным мӧвпыс. 150 во сайын вӧлі зэв ыджыд вераыс Енмыслы. И йӧзыс старайтчисны уджавны Енмыслы. Лэптылісны татшӧм ыджыд вичкояс. Вот даже архивын эм сэтшӧм момент, мый Помӧсдінса йӧз вит во абу сёйлӧмаӧсь йӧл и чипан кольк. Ставсӧ вӧлӧм новлӧны строитны вичко. Ага. Изйысь вичко, каменнӧй вичко, да? Вот. А ещӧ сэтшӧм ыджыд удивление менам вӧлі, мый ноябрь тӧлысьын 1915-ӧд воын Пожӧгын ӧні сійӧ вичкоыс век на сулалӧ, и сэні вӧлі освящение правого придела. Веськыд приделыс в честь святого великомученика Пантелеймона, коді ёна тай лечитӧ, да? Да, да, да. И сэні вӧлӧма йӧзыс 5000. 5000. Да, сійӧ гижӧма, священникыс, батюшкаыс гижӧма отчёт, кыдзи сійӧ ставыс мунӧма, 6 час асылсянь юрбитӧмаӧсь чуть ли не 3 час лунӧдз. Вӧлӧма зэв кӧдзыд. Вот 5000 йӧзыс, и целӧй Помӧсдін, шуам, да, вит-квайт миян олӧ округас ставыс. Ага. Вот сы мыйта йӧз. Вот сідзи вӧлӧм веритӧны. Так что ме ӧні нинӧм вылӧ ог удивляйтчы. А просто ӧні вераыс, наверное, этша лоӧ йӧзыслӧн. Этша веритӧны. Ну вот видзӧдлы, тіян ещӧ, вот, бара жӧ шуа, уна кад бӧръя воясӧ, да? Тэ ноксян паломничествоӧн, и вот такӧд йитӧдын, мен зэв интереснӧ, мый сійӧ паломничествоыс, мыйӧн сійӧ торъялӧ туризмысь. Вот шуам, ме кор ветлӧдла кытчӧкӧ Израильӧ, да, ветлі, либӧ ещӧ кутшӧмкӧ мӧдлаӧ. Ме, наверно, ёнджыкасӧ турист, сы вӧсна мый ме ӧтилаӧ кӧсъя тэрмасьӧмӧн пыравны, мӧдлаӧ век тэрмасьӧмӧн, сы вӧсна мый кӧсъя унджык аддзылны, да. А вот паломникыс сійӧ мыйӧн торъялӧ туристысь? Паломникыс сійӧ вообще, кывйыс заводитчас слова пальмовник. Водзын вӧлі паломникъяс мунӧны Израиль. Ӧні ми Москвасянь 4 час лэбам, и ми уже Израильын, да? Ветлӧдлім ӧдйӧ, неделяӧн ставсӧ видзӧдлім, бӧр локтім гортӧ. Ӧні вывті ӧдйӧ миян ветлӧдлӧмыс лоӧ. А водзын вӧлі мунӧны, ӧтик во мунӧны Израильас, ӧтик во ветлӧдлӧны ставсӧ, и мӧд во, коймӧд восӧ локтӧны бӧр гортас. Ещӧ, дай бог, медым ещӧ локтісны бурӧн, да? Ловъяӧн, да. Ловъяӧн, ловъяӧн. Вот, и сэки вӧлі вайӧны пальмаяс. Потому что вот ӧні вербное воскресенье вӧлі буквально, да? Да, да, да. Вот, кор Еннас встреча, Иисус Христосӧс встречайтісны Иерусалимын, и чегъялісны пальма веткаяс. Пальма увьясӧн, да. И вот сійӧ пальмасӧ вӧлі позьӧ вайны гортӧ. И вот сэтшӧм вӧлі пальмовник, сэсся лои паломник. Вот. А рочьяс вӧліны калики перехожие, тадзи вӧлі найӧс шуӧны. Миян тоже ветлӧдлісны, Усть-Куломысь пӧ куимӧн ветлӧмаӧсь даже. Израильысь. Да. Иерусалимысь. Да, Иерусалимысь ветлӧмаӧсь. Вот тоже куим ли вит во ветлӧдлӧмаӧсь. Ме вот как раз тоже туяла, кодъяс волӧмаӧсь. Вот. И, дерт, найӧ вӧлі мунӧны Ен дорӧ. Мыйӧн отличайтчӧ паломничество от туризма, кыдз шуласны, да? Вот. Мый паломникъяс мунӧны, найӧ копыртчылӧны сійӧ святӧй местаяссӧ, да, кӧні чужліс Вифлеем, Иисус Христос, кӧні сійӧ оліс Назарет, кӧні сійӧ проповедуйтіс куим во. Вот. И найӧ сэтӧні служитӧны. Вот туристыс волӧ жӧ сэтчӧ, волӧ жӧ. Но ті ёна сулаланныд божественнӧй литургияяс вылын. Миян жӧ кадыс абу, миян жӧ кадыс абу. А тайӧс уже конкретно паломникъяс мунӧны. Вот. Медым вӧліны именно сійӧ местаас, найӧ сэні служитӧны молебенъяс, налӧн асылыс заводитчӧ асывъя молитвасянь, рытыс помасьӧ рытъя молитваясӧн. Вот. Найӧ мунӧны автобусӧн, лыддьӧны акафистъяс, псалтырь и сідзи водзӧ. То есть найӧ пырӧдчӧны сійӧ молитвеннӧй тайӧ состояниеас, да? Но найӧ, да, кыдз шуласны, тайӧ местаас, святӧй местаас найӧ молитчӧны, и уна тор ещӧ унаӧн мунӧны, колӧ шуны сідз, мый найӧ кӧсйӧны, корӧны мыйкӧ, кутшӧмкӧ просьбаяс, кутшӧмкӧ проблемаяс, да, мед Енмыс решитас. Сэсся ёна молитчӧны, кодъяс кулӧмаӧсь, за здравие, за упокой, кодъяскӧ висьӧны. Вот, налӧн смыслыс более сэтшӧм, пыртчыны, не сӧмын видзӧдлыны, да, не сӧмын, да, кыдзкӧ китӧ пуктылыны, да. Да. А нӧшта на и кутшӧмкӧ, ну, пӧльза вылӧ, да, да, пӧльза вылӧ. Пӧльзаыс эм, потому что и ловыслы, и олӧм, и кыдз шуасны, и, шуам, дзоньвидзалун ли, ещӧ мыйкӧ сэні, да, корӧны. Да. Потому что даже на недель ветлӧны обычно классическӧй кӧкъямыс лун, кӧкъямыс лунас найӧ овлывлӧны куим литургия вылын. Причащайтчӧны, дерт, висьтасьӧны, причащайтчӧны. А кӧні, забыли, тійӧ, вот ті нуӧланныд, шуам, да, миян йӧзсӧ сэтчӧ. А кӧні даръясьӧмыс тіян лоӧ, причащениеыс? Вифлеемын, Вифлеемын, да, миян век Христос утренней Рождество местаын, да? Да, кӧні сійӧ рӧдитчис, чужис. Сэсся олылӧ, если кӧ, на Галилейском озере, кытӧні сійӧ тоже. Назарет или абу? Абу. Галилейское озеро, кытӧні сійӧ первой апостолъяссӧ аддзис. Сійӧ ыджыд море тай. Капернаум дорын. Ну, Капернаум дорын, да, Табха дорын. Ага. Вот, сійӧ войвылас Израиляс. Да, да, да. Вот, и обязательно храм Гроба Господня или мӧд ногӧн шусьӧ Воскресение Христова. Да, да, да. Сэтӧні ли ӧтчыдысь, ли кыкысь тоже, потому что войся служба, 12-сянь 4 час асылӧдз. И сэтӧн тоже ӧтикысь ли кыкысь. Но кытӧн, кыдзи программа, сэсся кутшӧм праздникъяс. Ну вот дзик регыд Ыджыд лун, да. Ыджыд лунас сэні биыс, вот, сійӧ, да, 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 Иисуслӧн тійӧ, кутшӧм сійӧ, вичкоас сійӧ лэччӧ, да, но сійӧ аддзылам телевизор пыр мукӧд дырйиыс. Тэ удачилы сійӧ лунас веськавлыны сэтчӧ? Эз. Эз. Ме сэтӧн эг вӧллы. Тайӧ лунас. Тайӧ лунас, да. Да. Сідзсӧ унаысь вӧлі, но сійӧ лунас эг. И ме тоже телевизор пыр видзӧда. Ага. Вот, сідзжӧ молитча, медым сійӧ благодатнӧ лэччас, потому что эм сэтшӧм гижӧмаӧсь, мый кор благодатнӧй биыс оз лок, сэки вермасны лоны уже кутшӧмкӧ последствияяс. И оз ло бур, шуам сідзи. Ме тоже зэв ёна кевма, мед сійӧ кӧть таво кежӧ, потому что ми только вот кор благодатнӧй биыс лэччӧ, сэки, значит, Енмыс сетӧ ӧтик во олны. Ещӧ на во. Йӧзыс, да, да. И сідзи и во, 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 и колӧ век сійӧс корны. Вот. Да, ми тӧдам, вот, мый паломникъяс ветлӧдлӧны не сӧмын вежа му вылӧ, не сӧмын Израильӧ, да? Да. А ведь татшӧм местаясыс быдлаын эм, но Россияын эм, дерт, сійӧ. Россияын ой ёна. Мен кажитчӧ, став Россияыс миян православнӧй сэтшӧм. Ой ёна местаяс, потому быд карын позьӧ аддзыны, да. Да. Мыйла Россияыс медся уна святӧйӧсь. Медся уна. Только бӧръя кадас, тайӧ вот после революции, миян собор исповедников и новомучеников российских уже канонизируйтӧма 1700, только бӧръя кадас. Позьӧ олӧм чӧж ветлӧдлыны. Да, и мед быд казьтылӧмӧн кӧ, шуам, да, быд гу вылӧ да мый да. Вот, налӧн эм мощи, кыдзи шусьӧны православиеын, и йӧзыс, дерт, поклоняйтчӧны, тоже налы корӧны, потому что сійӧ святӧйясыс сулӧны Ен водзын, Енмыслысь нин корӧны. Через этих святых исполняется вот просьбы. И миян Комиас эм жӧ татшӧм местаяс? Комиӧд миян уна. Вот весиг миян, вот, Вылыс Эжваын эм, да? Да. Но сідзсӧ миян таво вылӧ 21 священномученик, нёльыс миян епископы Усть-Вымские чудотворцы Герасим, Иона, Питирим, сэсся миян святитель Стефан Пермский, и остальнӧй 17-ыс, вот уже бӧръя кадас, кодъяс прославитісны, миян православиеын вит морт, миян Усть-Куломса му вылын вит сэтшӧм святӧй. Вот, кодъяс олӧмсӧ сетісны и эз бергӧдчыны, кыдз шуласны, лёк кадӧ, и эз предайтны Христосӧс, Енмӧс. Но бур, кутам надейтчыны, мый ыджыд лунӧ бара, кыдз шуласны, Енмыслӧн виыс бара лэччас Кувуклия вылӧ, и бара на сійӧс аддзылам, и бара на миян лоӧ надея овны во. Ещӧ ӧтик во. Енмыс мед миянлы сетас. Да, да, да. Ме кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ, мый, ну, тэнад уджсьыд ӧтикӧ, сы вӧсна мый тайӧ колана удж. И аттьӧ сыысь, мый волін миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Елена Егоровна Шомысова, Коми муын православие туялысь. Став бурсӧ.